Reyliangmei khou Christian Literature Centre, Guwahati thang rui mathiuna khou Khrista zanc khou ruina nzianmei salam ti e. Kumna meic guayna ni gayna bam mak khang e twna kumna dum gay e. Meic guayna ruina kalumlouna bammei paan khou rui aniu ni gayna kumna bam mak ge e. Asai July 12, kum 2020 nungc hei Poubauhmei Ravguangc tuang lat khou ruina kathay nchamc khang kaganv gaymei tiilou puna, tiilouna bammei association tuang leaders nunc akhatni Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna taw ganv hei aniu kungmei ganv khou bampui zaeng khou ruina, asai hei First Peter 5 tuang 7 khatni Kalumlu 121 tuang 1 le 2 khou ruina kumna kathay nchamc zauc khou twna kumna kapahlou e. Kumna reymei tuang Peter 5 tuang 7 khou tei hei kumna hylou the. Nangniw tuang lung gay kadanmei guay tei kakhou tiilou o. Kamei nangniw khang kadatlou bam e twna hylou e. Kumna Peter hei ni Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap akhat the twna aniu guayna thay e. Kumna katuang panty khou ni kungmei tuang azu kam hei kamei lungctow khwan e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui kata kadatlou khwan e, akhatni zay thaulou khwan e. Mi guay tei kamei ruina experience sw tow khwan the. Kumna ziap pang khou ni nchunzaenghmei maengna bammei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui kaniw khou guangna, nangniw khou nchunzaenghmei nai diu twna salou khwan e. Kaniw ruina ping bammei tuang ganv khou nangniw ping riu twna salou khwan e. Kaniw lung katuakna bammei tuang ganv khou nangniw lung katuak riu twna saloumei ganv ni kumna nai khwan the. Kaniw guay rui lwmsina bammei ganv khou nangniw lwmsi riu twna hei kumna salou khwan the. Mi guay hei Peter rui ni swtowlou, howtowlou, lungctowlou twna kamei kumna guang khwan e. Bible bam khat khou zauc ti thei, David rui ni kumna hyloumei nai e, kumna zauc da khou, Kalumlu 121 tuang 1 khou tei hei kumna aniu ruina how e. Ai singgut guay thangc tei zauc ku e. Atuang khaloumei tabui thangc rui guang nina cho twna David ruina than khwan e. Kumna verse 2 khou tei zauc ti thei, kum sa de re, atuang khaloumei hei tingpuk kandih dammeipu ringhpouc khou ruina guang e twna kumna sa de re. Mi khou hei David rui kata nkhaloumei hei maansei khou rui ramei tei tei rambaihmei khou rui guang e twna kamei hei sa mak ge. Tiki ringhpouc khou rui guang e twna kamei hei nthanlou e. David hei ni kapanty khou kungmei azu kam lungctowmei pu the twmei niw thay e. Num khou ringckhou khou rui, guangc Saul khou rui akhatni Israel ta zauczihmei nunc ruina attack sw guangmei khou hei guay hei khatni baih baihmei kungmei lungctowmei pu akhat the twmei aniu thay e. Hei tei kumna paap tuang kandih khou aniu ni lungpui zaeng ruina aniu guay ni kungmei zu kam lungctowna bammei tuang the, ta ni lungctowna bam e. Kummei ganv khou aniu ruina kumna than e, tabui zaeng rui hei guay hei pa bam tuang. Tabui zaeng rui tabui swna mi lulung khou hei ai bam bam tuang. Ramei tu thei, heikumna patna bammei tuang lam guay khou nang ai arau rana ni kumna than e. Poubauhmei le mi hei tabui zaeng rui cho, tabui zaeng rui kungmei tuang akhat ru khou, akhat guang haplou dat datna kumna bam bam tuang cho, kumna aniu thanna bam e. Nthiam ni, dai ni, ai ni talouloumei bam khou kumna kungmei azu kumna ariu tow muay e. Mi ta kumna mei guayna ariuna bammei tuang di the. Alau khat swna, chabuan khat swna, daring chamna khat swna, puipu khat swna, phuamling tuang kapi khat swna, government tuang officer khat swna, doctor akhat swna, nurse akhat swna, politician akhat swna, list hei aniu sa dat ngam khay mak khe. Kumna ai ni atuang ministry kahow rap khou rui, thauna, ataw nganvmei lungc kahei, neihlamei ni azuh kam ariu e, ryanramei hei ni azuh kam hei kumna ariu taw e. Ntaw hei aniu ta ni kumna COVID-19 akhatni lockdown hei rui peyna sw kabiulouna bam e. March khou tei thauna ntaw nganvmei lungc kahei, syandui tuang flow hei guang sui di dat mak khe. Kum tina ministry hei tabui ganv khou rui gayna takei danuh puni, takei danuh puni cho twmei hei sa khang ta peyna kumna bammei tuang ganv the. Ntaw tu thow khou nganglou dat khang tha twmei hei na khe. David kumna akhatni Peter kumna ringhpouc khou na ta poulouna bammei hei di the. Mi hei kumna meic guayna ariu tawna bammei tuang the. Kummei tiki ringhpouc tuang lat khou rui na kumna aniu how e. Jisu Khrista hei dula nai asei khatni tingsaeng chammei twna Ibrimei 13 tuang 8 khatei aniu kumna hylou e. Nang tuang dula nai Ravguangc tei asei tuang Ravguangc ni de. Kumna guang nimei ganv khou ni kamei kalai makna bam puni de. Kamei hei Abraham, Isaac khatni Jakob Ravguangc e. Kumna kamei hei kalai zam mak ge. Takanmei ganv khou nang ta ta lamluailoumei Ravguangc tei ataw ni lamluailouna bam e. Akhatni guang nimei ganv khou ni kamei rui lamluailouna bam puni twmei hei ai rui lwmmei the. Akhatni aniu guay rui na lwmmei the. Nzianmei chaengzay pouc guay, lauziu gaeng pouc guay, deacons guay, members guay, aniu guay Poubauhmei khou tanna aniu bam bam khou, taw ganv hei aniu rana aniu tuang pumtan khou ningting khou hei nganglouna aniu bam nimei ganv bam e, akhatni nganglouna ni bam ri khou, taw ganv khou aniu khang khaekmei daihmei riuna bam khou khou rui aniu ningting ranv khang Ravguangc khou tuanc bu gut khang, ramh gaymei kathanc kathanc phungc pat khang twmei hei aniu karamna bam khou, heikumna aniu hei Ravguangc mak kumna nganglou pi bam mak kumna aniu hei swn swna bam ri khou twmei salou ni tuang the. Mi tuang pary hei swloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam pumtan daina tiiloumei sw di o. Mi tuang kungmei ganv khou Ravguangc rui mathiuna ta simei guay khou rui na gulou di o, akhatni chuzaenghmei tiilou di o. Mi guay nang king sui nang kingloumei khang ta tei, thank you the.